siav tug rau peb, os peb ua lub neej uas zoo. Peb yuav tau mas peb tsis pub nws wb li, peb yuav tuaj ntau rau nws tag os nws yuav ua coj pem, peb coj nws mus noj tab laj xwb. Tsis pub nws khwv, cov khwv, cov tsis pub nws khwv ces nws tsis nyiam thiab. Yuav cia lub tsheb cia auj lub ntawd, coj nws mus noj tab laj xwb, nws yam tsis, mus noj tab laj no ces pais twb no twb, noj tas ces los pw twb. Lawv tias, yog koj ces lawv tsis nyiam, lawv tias khwv muaj hnub, peb mas tau nej mas khwv muaj hnub, nruab hnub mas tau thiab, mas peb thiaj khwv. Peb nyob tom tsev pom tab lauj es puag pees neb tuaj mas nej tuaj mus teeg. Peb nyob tom tsev pom tab lauj puag pees mas nej tuaj mas nej tuaj mus teeg mas. Txawm phais npe tias tau pa fu no thaum qaug mas xyov hlwb kuj zoo tiag tiag, yog hmoov thaum pa fu tau hmoov nam tiag tiag. Peb mas peb nyob lub tsev pom tab lauj, peb yuav poj niam rau tav no, peb tsis pub poj niam wb li, peb yuav tuaj ntau, tus poj niam tau poj niam zoo aub tag plaws. Li ntawd cov nyob lub tsev ua cas no. Lub no ces pem zog lawm tsis nyob, nyob tom tsev pom tab lauj puag peev xwb os, tab maim no muaj tom tsev puag peev mas coj poj niam mus poj niam tias, hu, ua tsis, nej mas puag peev mas nej nyob lub tsev zoo ua luaj no poj niam tib los, poj niam tib coj yus nyob, poj niam tib tsis mus cuam nws tais. Coj paub, coj nyob tom tsev zoo no na, ces poj niam los coj poj niam tias, nej lub niag tsev no pem li pem tsis tso nej nyob no ces poj niam tsis mus coj nws tais yeej tsis nyob li. Peb nyob tom tsev zoo zoo, pom tas tab lauj mas poj niam los mas poj niam tias, nej lub tsev no mas zoo aub tiag tiag yom, tsis yam tso yus nyob twb ua lub neej zoo os. Nyob tom tsev zoo no ces poj niam tsis mus cuam nws tais ces poj niam tsis coj yus nyob. Lub tsev no pem rau poj niam, poj niam nyiam nyiam tom tsev pom tab lauj no mas zoo tiag tiag. Nyob ntawm no mas ib os, yuav tseb mas poj niam mas tab maim no los auj niam tseb thiab, niam tom tsev zoo na.